mailam ah zong om lai ding, a veng ngei lo hi piatana hi pen maw tel ding. Ahi zongin ah thu um mite hih manin ah hih pen hih bang thu teng piankhiat ciangin ah ka lungsim ah bang hiam cih leh ka zak loh ding kammal le ka phawkkhak loh ding kammal, ka upmawh loh pipi hih bang kamte, hih bang vaite hong ciangin ah tampi tak ka lungnuam hi lo. Tuni kong paina zong Siamah Lun min tong pai kai kei a, ZCC pawlte min tong pai kai tuni zong. Hi na. Nidang in ah Thahdote le Paitete hong kido hun ah mi tampi tak, luang tampi tak a sih khit uh ciangin ah kilemna bawl ding ci-in ah a lang le lang kikaih tuah mawk ciangin ah hih bang mah in ah kithum ding kilem ding in ah sabuai hong tut khop uh ciangin saithuh ding tegel pen beh khat na hi mawk uh. A hua lama pa zong beh, hih lama pa zong ma beh mah, a lang tuak ah a kidodo a kitawngtawngte kilemna saithuh ding tegel pen beh khat tuak na hi mawk uh. Tuni in ah hih ciapteh ding in ah tamai ah tampi tak a kisim to in ah, den in Zopipa in zong simkhia, Mal in zong simkhia in ah, a simkhia lo a tul a zan a dimin om in te tamai tak kisai maw. In Teizang ahi zongin, Sihzang ahi zongin, Zo ahi zongin, tulaitak Zomi a kicite ahi zongin, kuamah mah midang om lo hi lam pen tua tel ding thupi sa. Zo in zong ko a hi cin neih tuam na ding om kei. A kibang vekpi hiang hi vekpi na, a kilamdanna mahmah khat om kei. Tuni in ah hiah Zopipa ci-in ah Zo phung pan na le Zo pen Zo sakhi om lo, Zo sai om lo te Zomi hi lo bang om hi mun lian a maw. Tua ahih manin ah nakpi takin hih takah i phawk dingin ah hih minam vai peuh ka gen lo, lo tuni in gen kha lian dingin ah Pasian nasem ka hihna khat tawh Zopipa ci-in ah ka cil ka pak ni tam mahmah hi. I lungsim ah, i mai ah, i hak gega, i muh, i theih, i zak, i pau muh loh tampi tak mai. Ahi zong hih bang piankhiatna pen i kamsiatna thil hi, zi lam yangpi maw. A pian nading a hanghang khat hong piangkhia hi na. Koi pan a hong piang hiam cih bel, sakhi tui nekin kan leng a kisai het lo a pualam mun khat pan a hong piang thu hi pen maw. Tua hong piankhiatna hang zong kan to ni ci leng, siang gen leng a su nawngkai nong le susia nawng om hi cih pen kilang hi sung maw. Tua pen i phawk ding thupi sa. Minam sungah, biakna sungah zetna pi khat hong lut ahih lam pen tua i phawk ding thupi sa. Tua ahih manin tu hih lian tawh kisai in ah Siamah Lun kam panin ah a ging hiam mah zong a thei lo, a cih a thei lo hiam zong hi kha inteh. In a maitang a ci pah kai ve nungin zong, nidangin zong thum vei li vei zong te ken zong lamdang ka sak sim hi ci pah kai ve. Hih la thei lo hi maw, hih pen a tel lo hi maw, le zat mai maw cih khat ka lungsim ah mai ve. Zopipa tawh hiah tukhawm in ah, i aw, tami maw, tami maw, tami maw, thei sing e, thei vawt sing e, kiho pen phamawh sa lo hi ve. Tamente tata dingto khat le vai tuam khat tawh tua kammal khat a kizat khak ciang na kisa hi tua pen. In a tua nitak ah bang ci kiam ci leh, a zing ciang a kiza nuam lo ka mai ciang zang kei pah leng, phiat pah leng ci pah. Bang hang hiam cih leh, a tua mah kiho ni leh a pualak lamah a Tedim pau tawh, Zo pau tawh, Sihzang pau tawh, Teizang pau tawh, ut ut a kizang hi lai, khat le khat kihona biakinn sung pau, Zopipa nak zat kha mahmah hi ka dawh a, teng tawh kim a pan teng tawh. Ahi zong a tuate a pen kiciamnuihna le kithuahna le kipawltakna hi, ahi Siamah Lun a zatna mun khat hong khiat khak lian ciang tua in thu hong kuai. Tua tuni in ah hih lai mun sat ah hih kammal khat i awt piatana tawh tuni a i buai pen hih kammal kizat simin buai ni ci leng a tul a thei a za kibuai den ding ahi. Ahi zong bang hang a hih ni a kammal kilawh khat tawh kibuai se hiam cih leh a zat loh nading mun khat hong kizat khak ciang a kilawm lo mun khat le zakthah deih ding mun khat hong kizat khak ciang a hih teng ah pian na hi. A pualam a khat le khat kiho hi leng SB Mungpi hoih bek IA ci phei le a kingai vin. Limtakin ah Dorcas in bang ci hiam cih leh nidang in ah ci SB hong tun cil a khat kan vong hong leng lamah mah hi ci SB pen tawl khat. Tua le kiho in bang tawh kizom kha hiam khat in ah, e no a ye te maw ka cih leh tua nia kipan hong leng la nawn vet kei ci a, khat vei a tek ti hong kha. Khial lian tua lo. Ai man pen a tua hang a na kituat kei maw. No ai e te maw ka cih leh, ka kam pan a phusuak kha hi ci. No ai e te maw ka cih leh, ACB pen a tua zaw kipan hi dang ang vang hi, ang vang lo, ka kisuan tha suak kei ci. Pa Lian ke ka gen leh.